E boa tarde gentes, tudo audiência de Voz de Povo. N sa ta ben faze um pequeno chamada de atenção pa tudo cabo-verdiano ki N obi es notísia li, N obi es notísia li, N ka kridita, N sa ben pergunta si é verdadi ô é brinkadera ki negadu disviu di vôu pa mai pa ivakuason di un kriansa ki sa ta prisizaba di serba ivakuadu di mai pa praia. E tudu algen ki sa ta odja es live li konpartilha porque keli é voz di povu, é voz di sentimentu di koitadu, é voz di disfavoresidus ki sta li ta papia. Komu é posível pa un tripulanti, ami N trabadja na TACV, ami N ka ta kridita, ami N ka ta kridita, ami N ka ta kridita, nhos, nhos odja ben li, ami N ka ta kridita pamodi N sabe modi ki un tripulanti ta sta na avion, ma ta sta na sentru kontrolu di voo. Modi ki un tripulanti ta nega disvia un avion ki é pa faze ivakuason di un kriansa ki sta na un stadu kritiku na mai ki sta duenti? Fla di 2 duenti i mai praia é 5 minutu. Modi ki un tripulanti ten es puder? Óki N ta fla tripulanti, komandanti di vou, pamodi komandanti di vou é el ki ta manda na avion duranti vou. Kopilotu el é ta sisti vou. Ki ta manda na vou é komandanti, purki el tevi más spriensia, más óra di vou i el ten más konhisimentu di aviason. Agora, u ki N ka ta persebe é ki. Modi ki un komandanti ta dadu un órden, si e dadu un órden, nu sa ta ben analiza purki na Kabu Verdi, povu di Kabu Verdi ka sabe splika i entende situasons ki ta dikore na Kabu Verdi. Modi ki un komandanti, si e dadu órden, Si é dadu órden di Sentru Kontrolu di Vou, ma mi ta trabadja na Sentru Kontrolu di Vou, un órden di Sentru Kontrolu di Vou i Sentru Kontrolu di Vou antis di da un órden pa ten disviu di avion, e ten ki ten autorizason di Konselhu Administrativu di TACV i pesoas más elevadu. ki é diretor di operasons di vou, i pa pode fazedu tudu prosidimentu i dispôs pa Sentru Kontrolu di Vou txoma tripulanti di vou, ki é kel vou, númeru di vou, N ka sabe ki vou, é ki avion, ki rezistu di kel avion, pa pa kel funsionáriu ki sa ta trabadja na Sentru di Kontrolu di Vou. pa papia diretamenti ku komandanti, nen ka ku ko-pilotu, ku komandanti. Ma ko-pilotu ta obi purki es ten komunikason ta transita i ki dja autorizadu pa ten disviu di vou pa kon ki sokore un kriansa na mai. Un komandanti se nega kata orden di operasons di vou di Sentru di Kontrolu di Vou ki é diresionadu pa Diretor di Operasons di Vou, tanben Diretor di CCO, tanben Diretor di Arias ô PCA di TACV pa konki kel vou ser desviadu pa sokori un duenti. Kel-li ta dimostra ki strutura di TACV sa ta minti, purki nunhun komandanti ka ten nunhun puder di disidi pamodi ka sa disvia vou. I si e faze kela, e sa bai kontra statutu. di enpreza, purki enpreza e ten erarkia. Nhos ta ntende? Ten erarkia, é struturadu, é ka un, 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 por exemplo, ami N trabadja na operasons di voo, N sa fala nhos ku spriensia di operason di voo. N sa ta fala nhos, N tivi kuazi 7 anu ta trabadja na operasons di voo. Nton, N tivi es konhisimentu, N studa na kel ária la, dentru di TACV. Kuzê ki ta kontise? Bu ten orgonograma di enpreza. Abo bu ten orgonograma di enpreza. Abo ninhun disizon na un enpreza di aviason ta tomadu pa un algen i kel un algen ta fala ku komandanti, mi ki sa ta trabadja na operasons di voo, komandanti di voo ta fla nau, N ka sa ta bai. É ka si nau. Nton kel-li pa nhos odja ki nu tene prubléma gravi dentru di Kabu Verdi na transporti aériu di Kabu Verdi ki é TACV nes mumentu. Isu e ta dimostra falta di un sirvisu di kualidadi, e ta dimostra tanben, e ta dimostra tanben falta di profisionalismu, e ta dimostra tanben un enpreza ki ka tene sustentabilidadi di presta un sirvisu en kondisons, e ta mostra tanben un enpreza ki é ka amigu di se povu. TACV é ka enpreza amigu di povu di Kabu Verdi. Agora, u ki N ka ta ntende, modi ki un komandanti ta disidi pamodi e ta disidi pamodi e ka sa ta disvia vou. Txentis nu para li sini pa nu pode ntende muitu ben, muitu ben es mensajen li. É vida di un kriansa ki sta en jogu. Un kriansa ki sta duenti, ki sta ta prisiza, Konstituison Kabuverdiana ta zela pa vida di kabuverdianu. Si era fidju di José Maria Neves ki sta na mai duenti, avion ta ba buskaba. Nen ka ta disviadu, no, ta tradu avion di praia, ta dislokadu di praia pa ba buska fidju di Presidenti da Repúblika la na mai, pamodi sa ta more. Si era fidju di Ulisses Correia Silva, tanben avion ta dislokaba di praia, nen ka ta disviadu, ta dislokadu un avion, un avion so pa ba buska kel duenti ki é ses fidju ô se mudjer na mai ki sta mai ki sta duenti. Pur izénplu, si fidju di prizidenti di asenbleia ba pasa féria na mai, si é un mininu di 10 anu, e kume un koiza, ovi un intoksikason ki mininu sta mal na ospital pa móre, kuzê ki kuzê ki prizidenti di asenbleia ta faze? Kel óra el ta pega tilifóni, el ta txoma pa responsável ô prizidenti di PCA di TACV, prizidenti di konselhu administrativu di TACV, i óra ki kel prizidenti di administrativu panha tilifóni, pamodi el dja el papia ku prizidenti di Kabu Verdi, pamodi el é visi-prizidenti, el tanbe dja el papia ku influénsia di primeru-ministru, purki el ta faze parti di govérnu, nton fidju di di prizidenti di asenbleia ta ba buskadu la Maio. Políticos de Cabo Verde são irresponsáveis. Comandante ka ten num poder de decide se ta desvia ou ka ta desvia. Kel-li nhos tra kel-li di kabesa. Tripulante ka ten direito. Mas se tripulante toma kel komportamento la, el ta ser koredu kel di empresa e ta suspendedu di voo. Porque ele ten algen superior a el pa, pa, auto, pa, pa, pa da-l ordi pa el faze kel-la, porque el é funsionáriu di enpreza. E enpreza ten konselhu administrativu, e ten konselhu superior, e ten tanben konselhu disiplinar, e ten tudu kes orgonograma di un enpreza pa konka kumersial, tudu pa pode kel enpreza pode funsiona kondignamenti. Agora, u ki N kre fla nhos é ki TACV ta nega vida di própiu un sidadon kabuverdianu, un kriansa, un inosenti. Nha jenti, nhos obi li, di un inosenti. É tristi dimas Gentis, nhos obi li É tristi dimas Pamodi Kabu Verdi E ka sta na géra sivil É ka É ka Israel ku Palestínia Ki Israel ta manda bonba pa Palestínia Pa mata kriansas, pa distrui ospital Abo di nos go É avion pa disvia pa ba sokore un algen ki sta móre. É móda kes kriansa ki sta móre na Israel. Na Israel mê, na Palestina. Sô ki kel di Palestina ki sta ta móre é bonba ki mandadu. Kel di Kabu Verdi gó ka ten bonba. Sô pa salva. Nha jenti, é un koza ton profundu ki ta da-u revólta. Purki bo ki sa ta odja live, se bu fidju, kuze ki bu ta konporta na kel mumentu? Mo ku ta xinti? Nhos risponden. Modi ki bu ta xinti se era bu fidju ki staba na mai, ki sa ta pasa difikuldadi kuazi di mori, mai ka ten bloku, mai ka ta faze transfuzon di sangi, Mai ka ta fazedu pikena surujia, mai ka ten nada. É un ospital paredi. Doutores ka ten ekipamentu, ka ten. Gentis, ospital di mai é un simitériu, é ka ospital, é ka ten kondisons. Ta falta siringa, ta falta luvas, ta falta tudu, oksijéniu ka ten, ka ten nada. Gentis, é koizas ki ta rivolta-u komu un kabuverdianu. Si éra israelitas ki sa ta manda bonba pa Palestina, ki Kabu Verdi mandadu un bonba, N ta ntendeba, pamodi staba na stadu di géra, na stadu di krizi. Ma na Kabu Verdi, pa bu ka ba salva un kriansa, ki sta entri vida i morti pa bu disvia avion pa ba salva un kriansa. Nha jenti, kel-li ka ten ka ten piedadi. Kel-li bu ka ten palavra pa bu diskreve, purki é ka normal na un stadu di direitu dimokrátiku autónomu. Kel-li é krimi kóntra direitus umanu, kóntra vida. Un país ki 5 minutu di avion mai praia algen ta morre pamodi pamodi enpreza ka ta ba buska kel algen. Gentis, so pa ba buska pa el ka morre. Davidin móre no mesmu situason, fidju di Digá móre no mesmu situason. Kantu pasienti, kantu algen ki móre pamodi un avion, avion na praia, 5 minutu ka ta labanta pa ba buska algen pa salva vida. Agora ten un kiston. Na Kabu Verdi, povu dja bende alma. Povu di Kabu Verdi ka tene valor. É ka ninhun nobidadi Se li na Amherst Na undi ki N ta mora Nhos obi li Se li na Amherst Na undi ki N ta mora Ki kontiseba kela Tudu populason ta saíba na rua Tudu algen ta fazedu un manifestason jeral Ku tilivizon, ku rádiu, ku jornal, ku tudu Pamodi vida di un algen. Un, un país ki ta pintxa vida di algen pa morti. Un enpreza, un enpreza ta dexa se povu, se nason móre pamodi ka ta sai un avion pa ba buska-l pamodi fidju koitadu. Ki futuru ki Kabu Verdi ten? Agora, N sa ta dexa es kiston li. Sa ta fladu ki tripulanti nega. Tripulanti ka ten ki nega disvia vou ku orden superior. É tripulanti ki ta manda na vou, ka sin? Ma tripulanti ten orden superior. Tripulanti A el se obrigason di un enpreza, si enpreza dja pidi pa ten sokore, a non ser si avion ka tinha konbustivel sufisienti pa disvia, o avion tinha prublema, ki avion tinha ki baba retu se distinu pa kel prublema, kazu di emerjensia. A non ser si avion tene un kazu di emerjénsia. Agora, un avion ku konbustível a vontadi, un avion ku aeroportu di mai sen ninhun prubléma, ki nu tene aeroportu sen ninhun avion, aeroportu sta linpu, ta? Pasienti sta na aeroportu ta spera avion, so pa disvia pa pasa pa mai. Kaba un voo entri Praia São Vicente é 30 e tal minutu. Praia Sal, 30 e tal minutu. Praia Bovista é ta da-u 25 minutu pa la. Praia Fogo é ta da-u 15 minutu. Praia Mai, 5 minutu. Gentis, nhos intende un koiza li, é absurdu ki bu ten tudu fasilidadi di bu disvia, di bu disvia avion ku fasilidadi pa bu ka disvia. Kel-li é koiza gravi, kel-li é absurdu pa es situason li. pa sa ta kontese na povu di Kabu Verdi. Si é avion pa disvia di Purtugal pa ba pa Fransa ô di ô di Kabu Verdi pa ba pa Guiné ô pa ba pa Senegal, até N ta ntende. Gentis, até kela N ta ntende. Agora go nhos fla-m li go, agora li go nhos fla-m. Gentis, agora li, nho, agora li nhos fla-m, nhos fla-m kel-li. Agora li nhos fla-m. Modi ki, ya, modi ki 5 minutu avion é rápidu. Djenti 5 minutu pa salva un vida. Un vida é ten un valor, nhos obi, un vida é ten un valor ki 5 minutu é ka nada na vida. Ma é tudu na vida, pamodi na kel 5 minutu bu ta salva vida. Vida é time. Time é vida, bu ka pode ten vida sen time, sen tempu. 5 minutu, 1 minutu bu ta salva un vida. Un sugundu bu ta konsigi salva un vida. Ta ben dadu tiru, bu ta da un disviu si ta pasa, dja bu salva un vida. Di Kabu Verdi É tristi dimás. Pulítikus di Kabu Verdi meste pegadu, mai di N, meste pegadu pa fazedu moda na Nepal. Nhos sa ta obi? Pa fazedu, pamodi é ka normal pa algen ta móre ku avion ta vua, ta pasa Kuazi riba di mai, pertu di mai pamodi na praia, praia mai é 5 minutu, 5 minutu é no memu lugar. Gentis, é ka normal, é ka normal, es situason é ka normal. Ora ki N ta fla nhos ki Kabu Verdi ka ten soluson, é pamodi kes é kes kondisons li ki ta leva-u a pensa na undi povu di mai. Nhos risponde-m. Dja nhos risponde-m na undi povu di mai pa labanta. Gentis, filha di Diga, Diga é nha é primu irma. Primu irmon di nha mai. Minina morre. Minina ki N konxe subrinha, ki é nha prima, sugundu primu. Minininha bunitinha, kabe e, e ta da uma altu. É bon jugador di andebol, é eskerdoza. Kel mininu ta sta so na nha pé, ora ki N sta na Kabu Verdi. Mininu morre pamodi ka ten ivakuason, ka ten avion pa ba buska-l. E tive un prubléma. Gentis, kantu es fla-m ki kel nha nha sugundu primu, sugundu prima morre, gentis, kel koiza foi un mágua pamodi N ka speraba. Ma kantu es fla-m ki pamodi avion ka ba buska-l. Pur isu ki e móre. Gentis, nha kurason disfaze. Ago dja nu torna bai no mesma sistema. Un minin inosenti ki nen mundu ka konxe. Minin. El ta fika go na un ospital. Ivakuason e ta izisti pamodi na undi el sta ka ten kondisons, sinon el ta móre. Nau, el ta fika la pa el móre. Nhos risponde-m. Agora nu ta ben kabuverdianu ta ben txora Ukrania, ta poi bandera di Ukrania, ta poi bandera di Palestina, ta poi bandera di, di, di kes país ki sta na prubléma, ta ser solidáriu ku bai, bai barku di Israel, bai un barku karregadu di arma ki pasa pa Kabu Verdi ka xadu traka. Anos nu ta ser solidáriu ku povu ta mata konpanheru, anos nu ka ta ser solidáriu ku nos kriansa ki sta duenti. Agora nha pergunta é keli, na undi povu di Djermai? Gentis, nhos risponde-m, El po fidju di primeru, di prizidenti ô di primeru-ministru ô di pulítikus, kes algen grandi di Kabu Verdi, un fidju ten más valor ku populason interu di mai. Di mai é di sodadi. Tudu algen di mai ta fika kaladu. Tudu kes intelektual, mai é un ilha ki ten algen ki é konselheiru, ki é ser konselheiru di ministru. Nu ten ministra di justisa ki é Joana Rosa. Ka ten ningen ku puder, nu ten presidenti di kamara, nu ten tudu diputadus, ka ten ningen na mai ki ta mamai, ki ten pes pa ka xei situason li kontise. Mai, mai É varanda di Ilha di Santiagu, pamodi el é frentu di Ilha di Santiagu. Sol ta nase tras di mai, dispôs ki Santiagu ta ben ten lus. Sol ta nanse na orienti, mai é más pa orienti. Mai é orienti di Santiagu. Sol ta kanba tras di Santiagu, mai ta noitse primeru di ki Santiagu. Mai ta manxe primeru di ki Santiagu na puzison di movimentu di translason, di translason, di rotason di Téra. Gentis, es situason li é krítiku. Algen di mai ta briga go kuzê? Kuzê ki algen di mai sa briga pa mai? Kuzê ki algen di mai ta briga? Nada. PAICV ku MPD. Kriansa ta morre, en vez di tudu algen di mai djunta na un só vós, nau, kel ki é di ki ta apoia guvernu ta fika kaladu, ta tadja pa ka ten manifestason. Ta tadja pa es ka luta pa mai. Mai ka ten barku, mai ka ten avion, mai ka ten kumida, mai ka ten trabadju, mai ka ten ospital, mai ka ten, mai, mai ka ten, mai ten so algen. Mai, mai ten algen ku natureza. Mai ka ten nada. Mai, Mai é un ilha, é un ilha paradu na ténpu sima Betu ka Betu faze múzika. Betu ki é autor di múzika, mai paradu na ténpu. Betu sta paradu na ténpu. Un ómi ku ten grandi puder di mai. Nhos odja kuzê ki Betu fazeba. Xa mostra nhos sô pa nhos obi. Ons Unidos ganhaba kanpion di mai. Kanpion di Kabu Verdi. Nhos odja un mentalidadi di Kabu Verdi. Betu é nha família. Nhos faze Betu odja es parti di live li. Algen di mai, pa es pode korda, Betu é Adalberto Silva. N ka sta kontra el, ma N sa ta pô-s lánpida pa es intendê. Ningen di mai ka ta difendê mai se ka própi algen di mai ki ten kes ki ten más kondisons. Nhos obi, algen ki ten más kondisons di mai ki debe sta frenti di mai. É ka frenti pa leviandadi nau, frenti di povu pa difende interesi di koitadu, Joana Rosa, es tudu. Nhos obi li, Ons Unidos ba djuga la Son Nicolau, final di kanpionatu di Kabu Verdi. Ons Unidos ganha la na Son Nicolau, ganha kanpion di Kabu Verdi. Betu pega tilifon, txuma prizidenti di kanbra pa odja si prizidenti di kanbra, ki na altura era Zeze, pa prizidenti di kanbra pa odja si ka ten, si ten dinheru, sigundu el ki papia, si ten dinheru pa odja si ta, si kel dia ki mesmu dia ki jogu tirmina, pa odja si kes, kel tim di Ons Unidos ta viaja di São Nicolau reto mai ma ka ta bai pa praia ka ten ki ba praia pamo pa bu sai di São Nicolau pa mai bu ten ki ba praia pa bu sai di Fogo pa mai bu ten ki ba praia pa bu sai di un karker ilha di Cabo Verde pa mai bu ten ki ba praia. Pamo Praia ki é sentru di kontrolu di pasajerus pa txiga mai. Tantu na barku komu na avion. Ka ten ninhun rota diretamenti mai. Betu pega tilifoni, txuma prizidenti di kanbra, fla-l, Ó, komu dja nu ganha, nton kuzê ki nu ta faze? Nu ta dizloka avion, nu ta freta avion di Son Nicolau reti mai. Pa Mãos Unidos ganha kanpion di mai. I Betu fla, si Kanbra ka tene dinheru pamo el ta tra di se bols, si kre al fika na bika. Gentis, é ka normal. Kel-li é ka normal. Ten dinheru, ten dinheru, nhos obi li, ten dinheru, nhos obi muitu ben li, ten dinheru di dislokadu avion di São Nicolau pa traze un time di futebol só pa ben fika, só pa ben mai pa mos ganha kanpion. Ka ten ninhun vos pa labanta pa avion desviadu ki avion ka ta ka ta kauza ninhun mal na vou porque praia mais 5 minuto. Si ki avion sa ben di Fogo, el ta pasa riba di praia. Ke asin, el ta pasa riba di ilha di Santiagu, pa mai 5 minutu. Abo na ilha di Santiagu, bu ta subi un xis altitud, abo na ilha di Santiagu, tu oia la mai. Abo na Santiagu, abo avion ta labanta, bu ta oia mai. N ka sa ta fla-u di Son Visenti, n ka sa fla-u di Sal, di Bovista, ki é más pertu inda. Pa ka ta konsigi disviadu un avion pa ba salva un kriansa na mai. Ker dizer, times di futebol, Ons Unidos, disportu, partidu, ten mas valor di ki vida di un kriansa. Kel-li ki é realidadi di nos povu. Nu tene dos situason priokupanti li si li. Un é TACV, dos é povu di Djarmai, ki é povu di Kabu Verdi. Gentis, N ta gostaba pa éra fidju di primeru ministru. Pa N odja si avion ka ta disviadu nau, avion ta saiba di praia pa di praia pa mai diretu, so pa ba buska-l. Fidju di Zé Maria Neves dadu un tiru farapal. Dja el sta la Purtugal. Ka di mai praia ki 5 minutu nau, el sta la Purtugal. Entra ospital kel ora, tilivizon, tudu koza, isu tal tal, dja preparadu, kili kila. Kel voo a sigir pa Purtugal eh dja sta dentro avion Purtugal. Minina mai pa ba un hospital di praia, nka sa fau pa sai di mai pa Purtugal. Nsa fau pa sai di mai pa praia. Ki voo so pa desviado. Ka ta desviado. Si kel minina mai more é TACV ku mata minin di mai. Djentis, N ta torna ripiti nhos mas un koiza muitu inpurtanti. Si minin bai ti morê, kes duenti, kel duenti ki staba pa ivakuadu bai ti morê, bu ta ben odja-l na Facebook. Kulpadu, asasin di minin é propi enpreza di TACV, é guvernantis di Kabu Verdi, é guvernu di Kabu Verdi, é es ki é responsável di ivakuason di algen. É ka normal es situason li. Pur isu ki ami é maguadu ku Kabu Verdi. Purki kuantu más bu ta luta, más kau sa piora. País dja txiga un situason ki nen kriansa ka ta perduadu. Nen kriansa ka ta perduadu. I tudu algen na Facebook, en vez di di konpartilha, di skrebe, di kritika, di luta pa nu mostra, pa nu ser solidáriu ku povu di Djarmai, pamodi povu di Djarmai é un povu ki sta perdidu. Agora vida di kel kriansa ta dipende dja é ka di Deus, ta dipende di un enpreza ki é TACV ki sa nega faze ivakuason di un kriansa. I Kabu Verdi, Echa Araújo é papia un kuza N sabe, N pasa-m propi. Kabu Verdi fazeba un inugurason, un resepson di kel avion Kiger 360 di 15 milhons di dóla, ki é pa ivakuason. Nha jenti, di kel-li é duedu na mundu propi. Djentis 15 milhons di dóla metedu na un avion pa salva algen, agó ka ten avion, ka ten 15 milhons di dóla, nu mo algen ta morre, kel avion kunpradu pa ajuda. Kel-la torna na un disgrasia pamodi kel dinheru Si kel dinheru, kel dinheru ta da pa faze kel hospital di mai pa faze operason pa ten tudu kondisons. Kel, kel dinheru ta renda más di 2737. El ta kunpra-u más di 15 milhons di dóla, el ta kunpra-u más di 10 barku. Pa faze mai praia Pa salva algen N ka sa fla-u nen kes barkin no Si u a kunpra kes barkin rápidu Kes mo jet di mar rápidu Kes pikinoti Salva vida kel-la el ta kunpra-u más di ka se kantu Kabuverdianus i kabuverdiana Bo ki sa ta odja live Bo ki sa ta odja live, abo é parti tanbem des movimentu di disgrasia di Kabu Verdi. Si era bu mai, si era bu irmon, si era bu fidju ki sima bu sta li na Merka li o na Europa ki ki staba la mai ki a pasa féria, ki sta duenti na ospital ta morre. Ki sa ta fladu ma ivakuason ten ki fazedu pa praia si pilot fla el ka sa disvia sima es fla pilot ka ta fla kela pilot un komandanti di vou ka pode nega salvason di vida di un algen nos ki sta li na stranjer nu ta fika tudu kaladu. Agora bu ta kruza mon, bu ta fla ki nos lider ki sa ta ben salva Kabu Verdi. Nu sa spera pamodi Francisco sa ben salva Kabu Verdi. Bu sa spera pamodi PAICV sa ben salva Kabu Verdi. Se abo bu ta fika ku mon kruzadu. Nhos responde-m. Djentis, si povu di Kabu Verdi ka labantá, povu di Kabu Verdi, N sa fla-u, na Kabu Verdi y na diáspora, ma nos é un só povu. Anos é ka stranjeru, nau. Ninhun di nos imigranti, anos é ka stranjeru, nau. Anos é ka xinês. Nos é ka merkanu, nos é ka nada no, nos é kabuverdianu. Si nos nu ka sta luta pa nos povu salva, ora go ki txiga go na bu fidju, na bu mudjer, na bu irmon, na bu tiu, na bu pai, na bu mai, na bu familia go bu kre pa nu en djunta ku bo, pa nu luta ku bo, djuntu ku bo? Nhos risponde-m. Nhos risponde-m, djenti. Ora ki é di bo, bu ta da tak, bu ta briga, bu ta faze live. Oh, mi N ka gosta di faze live, kel-li é nha primeru live, pamodi kel-li, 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 kel-la. Bu ta ben txora, bo otu algen gosta ta more o mesmu situason ki bo bu sta ta ben pa. Ker dizer, pur enkuantu ka txiga na bo, bu ka ta papia. Bu ta ben pidi ajuda di algen. Abo ta skese pa bo ka sa djuda kel otu. Di mai dja i di sodadi. Kanta algen na mai ki dja more pamo falta di evakuason. Kanta algen na fogu ki dja more pamo falta di evakuason. Gentis, e ka perde voo na el. N ba Fransa, N perde avion dos bes di Fransa pa Merka. N ba durmi na otel. Kel otu dia, N ba N panha otel pertu di di aeroportu. Kel otu dia dja N ka ten ku perde, pamodi N tene tudu kuza pakadu, nha maleta tudu arumadu, tudu koza, otel é pertu di aeroportu, N ka ten komu perde avion. I, ma N ben Merka, N ka more. Agora kel di Kabu Verdi go, di Merka pa ka, di, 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 di Fransa pa Merka é 5 ora di voo. Alin li ta konduzi trankuilu, N perdeba vou, N sta li. Ma kel mininu, kel mininu, el el ka sa tuma avion, é ka pa avion ba buska-l, pamodi el ten ku vua nau. El é vida. Si avion ka ba buska-l, si kuza grava-l, ta more dentu di mai, pamodi mai ka ten kondisons. Ami sikrê avion ka baba Fransa nunka más. N staba ku vida déntu di Fransa ta spera avion ti dia ki ten avion. Kel mininu gosi sta na stadu krítiku. Ki povu ki ta dizenvolve asin? Vida di un algen ta dipendê di mon di nos governanti. Si éra fidju di Zé Maria Neves, avion dja ba buskaba. Si era fidju di Ulisses, avion dja ba buskaba. Si era fidju di presidenti di asenbleia, avion dja ba buskaba. Si era fidju di kes ministru di es guvernu, avion dja ba buskaba. Si era fidju di presidenti di kanbra, avion dja ba buskaba. Komu é fidju di koitadu, avion ka ta ba buskal. I kuzê ki ta kontise? Kuzê ki ta kontise? Kuzê ki ta kontise? Kel, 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 kel kriansa sa ta kóre risku di vida di móre. Di Kabu Verdi é di sodadi. Nhos ta fla-m ki Deus sta moradu na Kabu Verdi? Nhos responde-m. Nhos ta fla-m ki governantis di Kabu Verdi tene Deus? Pena, mi komu un primeru ministru, ami komu un primeru ministru o prizidenti di kanbra di mai, gentis, gentis kel mininu ten ki salva. Mininu ka pode fika na mai. Nen si na bota el ten ki sai. Pamodi si el fika el ta more. I si mininu more go mo ta fika go? Ker dizer, nhos ka ten dor, nhos ka ten piedadi, nhos ka ten amor a vida, nhos ka ten nada, nhos é vaziu. Un povu, kel un sinhor ki fla, el fla, Alex, povu di Cabo Verde ka ten Deus. Povu di Cabo Verde ka ten humildadi, povu di Cabo Verde ka ten amor. Povu di Cabo Verde sta perdidu. Kel-li é algen ki sa ta kexaba mi. El fla, un povu di Cabo Verde ka ten amor pa konpanheru. Un povu ki sta perdidu, sen ka ten ka ten konpaixon, un povu seku. Nhos oia kel prubléma di São Vicente? Fazedu uma liviandadi. Son Visenti sta Djentis, Son Visenti sta gravi. Nhos sabe dizer ki é gravi? É ka pamodi algen dja gosi di sta dadu kumida, sa ta dja ranjadu un kantu di sta na kaza. Droga aumenta, álkuol aumenta, prostituison aumenta na infantil, na kriansa. Mininus di 11 anu na prostituison. Mininu na prostituison. É kritiku. E ka fazedu un studu psikolójiku na menti di povu di São Vicente. Povu di São Vicente sta perdidu. Cabo Verde, djenti sta tras di kel N ka sei ki vida ki povu di Cabo Verde sta ta kore. Algen sta ta kore tras di partidu ku governantis ku pulitiku mas di ki vida. Fefa, Fefa Xavier, ami Cabo Verde nen si N pagadu hotel. nen si N pagadu bilheti, nen si N pagadu kumida, nen si N dadu tudu kondisons, ami N ka pode ba Kabu Verdi. Abo ka sibi pa mi N ka pode ba Kabu Verdi? Ami N pode ba Kabu Verdi, es ta, es pode ba mata-m propi. Pamodi ami é úniku kabuverdianu ki ta papia. Kes otu tudu ta papia ku kuidadu. Abo bu ka sabe pamodi mi é un prigu na Kabu Verdi? Ami N ta txiga Kabu Verdi es ta poi algen ta sigi-m. Abo ka sabe kel-li? Es pode paga algen pa ba mata-m. Abo ka sabe kel-li? Djenti é tristi dimás. Mas ami N ka ten gostu di N ba Kabu Verdi. N ka ta xinti falta di Kabu Verdi na nada, djenti. Pamodi é só pobreza ki sta la. Ami N ka sta ba prostituison, ami N ka sta ta ba droga, ami N ka sta ta ba bebe, ami N ka sta ta ba vida di loukura, ami N ka sta ta ba kel mundu la. Nton, pur isu ki N sta ta fla nhos, povu di Kabu Verdi, un papia ku un sinhor di mai. El fla-m, Alex, ami tudu bes ki N ba pasa féria, é pasa féria, un si grandi amigu ki sta ki ba skola djuntu na kriansa, kel si grandi amigu fla si, Mos, abo bu ben pa nen ka konsigi odja-u, mos. Na abo si, abo bu ka ben ka, abo ka ben mai no. El ba dentro di mai, sis grandi amigu ka konsigi odja-l. Inda ta briga ku el pamodi ka ba djobe-s. El fla sin, No, ami N ben pasa féria na ka, na mai ka. Ma ami na unde ki nhos ta sta mi N ka ta sta. Rapaz ta sta tudu na boka na grogu, na taberna di grogu. Rapaz ta sta sudu, tudu na vida di vida boa, vida di paródia. Nhos sa ta odja un situason? El fla, Mo ki N ta odja, nu ka ta ba mesmu lugar. Nen di noti nu ka ta odja, di noti, nunde ki N sa ba di noti? Mai kuzê ki ten di noti? Pa N ba, óra ki ten un múzika, pa N badja, pa N bebe un grogu, pa N pasa un paródia, pa N. Ka ten nada, ka ten nada, mai ka ten nada. Djents, un ilha ki, un ilha. Mai ten si, ten natureza, ten sol, ten praia di mar. Ten bon agua, agua kenti, ten pexi, ten keli, ten kel otu, ma mai ka ten nada. Ka ten un infrastrutura ki é saudável kriadu pa povu di mai. Mai nada ka ten. Un ilha perdidu ki ti kriansa pa dadu un ivakuason ka ta dadu ta more na mai. Kantu algen ke more na mai pamo ka ten ivakuason? Mai é Kabu Verdi? Di mai é di sodadi me. Tudu algen di mai kre ser di mai. Ten zonas di mai ki sa ta oia vídeo, ma mi N sabeba keli mutu antis. Populason dja ka bedja pamo jovens dja ka sai di zona. Pamo ka ten ganha pon, ka ten trabadju. Abo ningen ka sa fika dentru di un zona ki bu ta odja karu un bes pa dia. Si te ten dia ku ka ta odja karu nen un dia pamo karu ka ta bai kel zona. Si bai, si bu sta dentru kaza bu ka ta odjal. Abo go mo go ku ta sai go di un zona pa kel otu, so si bu baza pe na txon o bu munta buru. Nen buru ka ten gosi. Buru ta more riba di txada pamodi fomi. Ka ten agua, ka ten kumida. Seka. Limárias ta more na txada si. Gentis, é tristi i lamentável pa pa-s ben fla ki tripulanti nega ba faze evakuason. Kel-li N ta txal ki é mintira, pamodi tripulanti ka ten es puder li. Tripulanti ka ten puder di disidi si el ta disvia vôu ô el ka ta disvia vôu. Kel-la é ka sirvisu di tripulanti. Tripulanti se sirvisu é voa. Kel-la ki é sirvisu di tripulanti, voa. Nhos sa ta obi? Kel-la ki é sirvisu di tripulanti. Tripulanti se sirvisu é ka disidi sobri kuzê ki enpreza krê nau. Tripulanti é moda bu ten un enpreza di taksi, bu txoma un taksista ki sa ta bai fase li pasa na un bu sa por exemplo, el sta na Somada bu ta fala sin, el sta ta ben pa praia i el leba algen Somada, el sta ben pa praia ku algen bu ta fala sin, oi li ta da pa bu pasa la na la na la na Serra pa ti Serra Malagueta pa buska un un enkomenda ki N tene la. Evidenti, bo ki é donu di enpreza, bo ki ta disidi. Bo ki é prizidenti di enpreza, bo ki ta disidi. Ele ten ki kata ordens. Agora, mo ki tripulantis ta nega ivakua ba salva vida di un kriansa? Dja N un kriansa. Se era fidju di kel komandanti, si kre TSV fla-l nau, el ta baba simé. Si fidju di komandanti sa pasa féria na mai. Dispôs e txomadu, fladu si, Ueli, nu tene un kriansa, fidju di kel komandanti txoma João. João, João Santos, ma ki é se fidju. E sa txomadu, e sa fala na avion si, Ueli, abo bu fidju João Santos, ki João Santos, di kel bu fidju ka pasa féria di 12 anu, dja ten un dizastri, kontise un kuza kel, el ten ki ser evakuadu kel óra. Si kre el sta na avion, si kre el sta na avion, la na São Nicolau, el ta sai di São Nicolau sen orden pa el pode ba salva vida, vida di se fidju. Agora go, fidju di koitadu ta fika la pa more, ka? Nhos ta atxa ki kel é justu, gentis? É só un chamada de atenson. Nhos ta atxa ki kel é justu? Ma e a Cabo Verde? Será ki tudu algen di Cabo Verde ta uza di o mesmu direitu? Será ki tudu algen di Cabo Verde é kabuverdianu? Será ki Konstituison kabuverdianu ta difende só un grupinhu di algen? I tudu povu ta fika kaladu, tudu povu ta ignora. Na Fransa, tudu povu ta sai pa briga. Na Merka, povu ta sai pa briga. Tudu país dizenvolvidu. Na Burkina Faso, povu ta sa ta luta. Tudu país ki kre mudansa, povu ta sai na rua pa revindika, pa luta pa es mesmu. Povu di Kabu Verdi, bu ta, eli. Festival é banda algen, manifestason ka ta txiga nen dos kokorota di algen. Manifestason di lus, ningen ka ta bai. Manifestason di agua, ningen ka ta bai. Manifestason di saúdi, ningen ka ta bai. Manifestason di enpregu, ningen ka ta bai. Tudu na dizenpregu. Ma festival, festa, kaza mortu ki ta ten bibida, tudu kuza di grasa, la ta sta banda algen. Ago pa bu luta pa direitu pa vida, pa bu melhora bu kondisons di vida kela ki povu di Kabu Verdi ka sta preparadu. Povu di Kabu Verdi sta duenti. Dja N fla nhos ki povu di Kabu Verdi sta intoksikadu. É un povu ki sta perdidu. Nen si bu paga tudu algen 50 kontu pa mes, kel povu la ta piora mas. Pamodi é un povu ki ka tene anbison. É un povu ki ka tene futuru. Tudu kes algen ki nhos sa ta oia bistidu di fatu, ki sa ben stadu, isu tal tal, dja nhos obi un koza li, es di sa djobe ses puzison, es pa povu é nada. Pamodi povu di Kabu Verdi, propriamenti povu di Kabu Verdi ka kre, povu di Kabu Verdi ka kre melhoria. Nhos sa ta obi? Povu di Kabu Verdi ka kre mudansa. Povu Cabo Verde fla assim, ok, N ta tra un presidenti, N ta poi kel otu, N ta tra un ministru, N ta tra, N ta tra un kel-li, N ta poi kel otu. Abo kel-la ki é mudansa.